nagpalpalikaw pay. Manipod na amok ni Celia, inpatag kan inayat kon itikas taunay. Impaay ko amin akasapulan na. Imbilang ko kas prinsesa iti biyag ko. Palubusan nakman nga rod amang istorya kadagiti pasamak ang nakaigapuan ti lagip ti napalabas ti biyag ko. Rugyak nga roden ti agsalaysay. Agawid ak gayam inton umay alawas iti probinsya. Amang ano kayat mo ti sumurot? Tapno makapasyar ka mo ti lugar mi Mabainak sa. Sikamat. Awan rumbang apagbainam. Nasingpet ni nanang. Ken maysa, amo namat nga dan kayan ayat ko. Sige, sumurot ak. Agpakadak nga ron iti trabaho. Papanam nga pare. Nakapurma ka manan. Inak man iti pagadalan. Sukunag manan ni Celia. Uy, talaga mata. Uwan pare. Dual daw nga minasaan kami nagkit-kita. Gabuta busy ako na iti trabaho. Kailiw ko matan. Una yun pare. Dual daw lang nga di ka nagkita. Kailiw mon. Gatuhin. Sigagit di man. Gagangay ti agayan ayat ako nada. Sa bagay kit di O sige. Yung ka nga rodan. Tamang ano aguro-uray ni Celia. Kunaklakit din no saan ka nga umay? Mabalin ka di matasaan. Impromise ko kan ka nga umayak ita. Iso nga dahon. Yak mo tibag mo. Siya akong timang bitbit. Wan man nga Rod. Thank you Umay kan. Intapay mangan. Kalpasan na. Ipasyar ka bit. Sa kanto itulod iti boarding house mo. O sige, Greg. Dalpas tamat tinanangan. Sa dino ti kayat mapagpasyaran ta. Ha? Sikaman no sa dino ti kayat mo? Mapantalat ta nagpahangin iti parke Kabayatan nga urayan ta nga agopin ti night market. O sige. Ang mga nanda kayat mo agatangan ni Jay. Siyak pa iti ko nam. Adua. Alang nga din. Intan. Naitulot ka matan dito tagus mo. Arami matan. No ada assignments mo. Agyaman aklaunay Awan ang yaman na. Basta parakan ka. No ada masapol mo. Ibagamlakan niyak. No kabalak nga itad. Itad ko. Ken saya atam ti panagadal mo Wan. Agad-adalak mo tanaimbang. Kaputada ka nga inspirasyon ko. Agyaman ak no kasta Celia. Mangan ko na. Di ka pa sumumbit, mat. Ha? Anya nga hindi pang panunuto maya. Wawagak nga rin ni Celia. Ang Jack makuntak. Sikangit di, mat. Amangan no, busy ti panagadal na. Ay. Mangantakit din. Sabi mapantamad lang trabaho. No malamtin asarong karam ijadagos na. Unay kan. Bangan kalatan. Sa anak kaya mabisin. Naimbag amalam mo, manang Minda. Si Kamat Gayam. Kumusta? Ayos lata. Imayak ta sarong karak ko man ni Celia. Kulak man no nag-break kayon. Saan manang? Sino tinakay pa nga? Ay na, pasensya kan iti sa lutsod ko Kunak ano nag-break kayon. Taad da ngamin nang itulot kan kwa na dito'y dagos na iti namin san ngal daw. Anya? Kunak nga rod no si ka, ngam sa balimat. Sapay kas taunay abartek ni Celia idi intulot na. Anya? At ka din ni Celia di taunag? Ay napasensya kan. Awan, tanapalabas ko mat itay anak ka uniform. Napan siguro nag-eskwela. Sa pajak makontak ti cellphone na. Sana bale, tay bagaktukan kwa na nga imay ka. Hello, Celia. Hello, Greg. Naku na ti landlady mi ngay may kakano dito'y dagos ko itay bigat. Wen, may haktadyak ngamin makontak ti cellphone mo. Wan,
Pasensya ka lakuman no jak imaw-awag iti manual daw. Busy ak ngamin iti panagadal ko. Ado dinaskan nga ramidak. Kasta. Wen, iso asaan ka kumaagumurgura kanya ka? Sige. Sabay lang ko ma. Tapod na ti pagbagam. Ito naman po yung kasta ka, pare. Makadlawa ka. Ah. Saan ka kami na matagtagarikat? Anda parikot mo? Pampanunutag kami tikayan ayat ko. Ha? Apay mat pare? Saan kami na magpukaw iti panunot ko? Tinaybaga kanyang ti landlady di pagdagdagusan na. Anyat kahit mo asawan. Naku na kanyak. Ngadda ka nun ang itulod kiniselya iti dagus na idi na minsan ngal daw. Kasta unay pa iti partek tikayan ayat ko. Anya. Ay, jaka mo no nyat panunutak. Iso da jay jal daw ajak makontak ti cellphone na. Anya, katanya pa lang tiraramidam. Kumpronta mo na. Itaman pa'y anagawid ka dito'y probinsya, anak ko. Oo, nanang. Kat, kumusta kayo mutan iti kayan ayat mo? Kuha, nasayat met, nanang. Apay nga'y, asaan mo nga insurot, tapno nakapasyar kumamat. Sana na. Busy ti panagadal na. Iso, jak insurot. Kastaya, kat alaa, igaid na ti panagadal na, tapara madlaang iti masakbayan niyo. Hello. Hello, Greg. Sa dino ti ayan mo? Adak dito yung probinsya. Nagawid ak iti malam ti Friday. Apay. Nagawid ka gayam, ngam di mo man laing pakaam mo kanya? Kaano ka ngagsubli dito yung syudad? Itamad lang. Nasayat mo kasta. Urayag ti isasangpat mo. Umay ka kuma dito'y dagus ko. O sige. Agdiretso ak dita. Bye. Nasayatain may ka. Ada na patag ngay pakaamukan ka. Ano dita? Masikugak. Anya. Uwan, Greg. Kaya't mo sawan, agbalin ako nga ama. Uwan. Maragsakan ak itimbagam. Ngam, anya lang ti makunan dagi tinaganak mo. Iingkari ka dako nga urayan kaginggat makalpas ka. Sana bale. Mabalin ko mat nga ituloy kalpasan ti panagpas ngay ko. Sige, no day dati ko nam. Nakaragragsak ak sila. Diyak may ladawan ti ragsak ko. Ang papayakas na tilangam. Kaslasan ka naragsak. Naragsakak mat. Isu na lang ta napuyatan ak. Diyak unay nakaturog iti rabi. Isu akas to'y tilangak. Ito pa lang. Congrats, pare. Sigagit di mat. Kutumat, agasaman. Agbalin kan nga ma. Sana all kunaklata na. Ay, ngarot kat gasat kun sa tiagbak. Siga talaga. At dan tulat tamat Dan. No da. No ewan. Talagang aklo naglangan na naiparswa ka bak. At dan to kunakmat. Talagang amin na napili ka kahit. Anya. Hala, panawan ka pa dito eh. Inak pa sukunin ni Celia dagos na. Ing kami di ospitalita tayo pa-check up ko, ha? Ang kangarutan. Agad na ka. Mailiwak matkan ka. Ngam anya ngay nga ron. Sana bale tagkita tantumanan. Adakon. Ha? Sino ti kasarsarita mi ti cellphone? Boses ti lalaki day jay. Ay, si kakit di mat. Tumboy day jay. Gayam ko nga day jay probinsya. Nakasagana akmatan. Itay ka pa nga urayan. Ala, aginanakan. Kalpasan na, mapantamatan. Masapatan, tapno saan ta makipilpila iti ospital. Anyat kahit sa wanda ito eh. Agpudno ka sila. Greg.
Naku na ti doktor adwa bulan ng tisikog mo. Sana ka maaga. Manipod na gayan ayat ta. In respeto ti kinababaim. Gapot na kayat ko ang makatulpos ka. Malaksid lang hindi na kainumak anapanak iti boarding house mo. Amok na napasamak idi kadata. Ngem na minsan lang dayjay. Ken amok nga awan pa iti makabulan anapalapas. Greg, danggan na ko agpalawag. Anya pa lang ti palawag mo. Ket agdadata lang arudan asaan asyak ti ama ti sigug mo. Amom iti pagin asaan asyak ti ama. Ngem opay ngayon pa ka amom asyak. Panggap na alokan ha. Ngem di ka nagbaligi. Gaputa sa anak amaag. Awanan kay tipain. Ay, pare! Ito naman pa nga, kasta-kasta ka. Nakarapay ti partek mo. Sa di no tinaginin naman. Hindi ka pa nagawis. Pasensyahan pare ha. Hindi ka inawagan. Hintay na panak iminom. Kaya kung amin, ngay liw-liwag tireknak. Nagsakit nga ang lunan. Kastaw na itiragsak ko. Hanggang saan mo't gaya masyak. Tiyama. Mabit man lang. Diyak mawawatan ti bagbagam. Anyat kaya't mo asawa na ya. Diyas ikugnis niya. Kunak mo siyak tiyama na. Saan gayam? Anya? Di ko na maloko na ka. Saan? Among tiraramidak. Sana ka mag. Inayayan ko pa itigas na unay. Kas dyan naramid na kanyak. Apay ngay may kapayla dito itagos ka. Anyat ibagam. Di mo nga minsong batan tiawag ko kan ka. Iso nga imaya kon. Apay kumasong batak. Itian niya ka po. Greg, saan ka kumamata kasta kanyak? Tanyat kaya't mga mapasamak. Tratuan kalata akas itisikod. Nga uray kasta unay ti panang luklukom kanyak. Kasta ti kayat ma. Saan matakas na? Amok ang nagbidutak nga magbababawi ak itan. Agbabawi ka. Ngem nalpasan ti amin. Agbabawi ka. Asaan a para kanyak. No dikat para iti bagim. Kenno asi naman ti ama dahi tasigug mo. Pumanaw ka ang tadya kaya't makita ti panagrup-rupam. Pasensya ka na ti panagsasaw. Gapot na kas taunay ti sakit ngayon pahay mo. Agbarbartek ka manan. Saan ka mat asigot na kasta, pare Greg? Kaya't wala ti makalipat. Ay na, saan na kasta tiwagas tapno makalipat? At dagit ya malagip mo amin na no nakainom ka. Kinmay sana maksenti parikot mo no ginom ka iti arak. Ay, at dala nga nakakaasi ti bagim. Kasaritam kit din ni Celia. Talaga, di mo kayat. Uray kaskasano, at damat makuna, closure di ba? Awanan, hintay siya. Impay ko amin, masapol na. Suportado ako mo tamin. Gamlino ko ng tiyawanan pain. Panakunak. Sana nga umdas para gumkuha na. Sige. Saan mo na panunutan dahil ta, Pards? Bayamon. Panunutom latan. Asaan nga iso ti kagasat mo? Anya, agawit ka ni lugar yakunan? Wen, Greg. Iso nga'y mayak. Tomay ko la ipakaamukan ka nga agawid akon. Iti anyaga po nga umay kapay lagpakada kanya. Greg, awan pa'y matius to closure ta. Iso nga pa nagkunak kat datapay laang. Sika tinagaramit iti sana no sayaat. Ngam kayat mo pa'y lati closure. Umdas a closure ti panagaramit mo iti sana may parban. Sa dino ti ayan tinakasikokan ka. Siguro, iso ti kasarsaritam iti na minsan anak ko nam akaili mo. Sagat aglibak ka pa'y lang agayim mo at umboy. Celia, sa anak amaag.
Uray na uli makakatao. Managpaliwangat. Anya, Pangasim, taday tuwin ti maudi pa nagsarita ta. Di ka nagpakpakita kanyak. Namimpinsan anapukaw ti panagayat ko kan ka. Gapo iti inaramid mo. Plinanok ti panagkalay sa ta, iti naamwa ka masikog ka. Ngamsan gaya masyak ti ama. Iso amanipod ita. Nawayakan. Nagsakit nga aklunan ngam pinalubo sa klatan ni Celia. Inaklon ko asaan nga iso ti kagasat ko. At dadag iti gundaway nga agparik na kanyak ngam jaklatan ikaskaso. Ngamin napukawan ti panagayat ken panagtalag ko ken kuana. Kidawak nga ilingad na kumalatan itinagan a Gerald. Ado meten dagiti nanggagak a drama ditoy channel mo. At nanangag ko at anda ni kaparehas to inak istoryaan ita, may papan iti padas ko. Ado ti mangibagbaga anaga sa takano iti nobyak. Malaksid anapintas, nasingpet, naanos, ken di adalpay. Family-oriented amako na. Banag ajak inikkan patag kabayatan ti kaadat relasyon mi. Rugyak man ti agsalaysay idi na destino ak e Genueva isiha. Kastoy man ti pakabuklan ti amin. Oy Gerald, mayat manen ti isumam di taa. Asino ti kachachat mo? Ni Venus, ni Angie, wenno ni Kate. Awan ka dagiti imbagang master. Ay, nagloko kan. Di mo ibaga nga adapay manen kabarbaro. Awan master, adda 5 days leave ko. Iso syempre, jay original ti kachachat ko. No kasta, okay kayon ken ni Claire? Un master, amumot kanya kon. Basit lang nga panagdrama, ket okay kami manen ken ni Claire. Nasayat mo't nga rod ano kasta. Angam nay. Kita di kaagbalin akampante. Ngamin, amin analabas kadakas. Numapno ti salop, aglupyas. Ni Master Mike, Ammom Gerald, naglabas akong dagita abanag. Daytoy ket palagiplaan ken ka. Iti kasta, awan to ti pabasulem, inton dumteng ti aldaw. Hi sweetheart, flowers for you. ay sus, siguro, adda manen kalukwan nga inaramid mo anya. Isu nga adda manen pasabong-sabong mo. Anya, awan, si Kamat. Sigurado ka. Wen, promise. Okay. Thank you nga, Ruth. Awan anyaman na sweetheart. Wow, ha? May pa-flowers si Congressman. Siyempre Ay, kunak nga ron nga addan sa manen inaramid na. Iso nga adda pasabong-sabong na. Yun lang. awan nga rod, tinasaya at intayo man kit di mangan. Ilibreda kami. Siyempre mat o anya, o may kakadi, dakni. Wan ko maang, adamat papanan mi ka ni Archie. Nalapit nga agturungan dayjay ditoy. O, di bagam, tamapantayo pa'y mangan. Wan nga agpaiso, Daphne. Ibagam, tamapantayo pa'y mangan. Sakay tumapan itikunam apapanan nyo. Saanan, ang mga makadisturbo kami pa iti-date ho. Char! Sika talaga, Daphne. Amom, saanan nga uso day ta date ita. Tinapatag, napudno kayo iti tunggal maysa. Saan ka di, Gerald? Ha? Ay, kwa? Uwan.
Punutin baga ni Claire, Daphne. Iso amapan tayo pa'y mangan. Sakbay amapan kayo iti kunam apapanan nyo kini Archie. Husto ka ti kunak, Gerald. Kunam nga niya, sweetheart. Anay ko. Apay ngagtungpa ka nga eh. Sweetheart tarupam. Ti kunam ka di. Kat makalubam ti kinachikboy mo iti panangted mo kanya kada kita asabong kan chocolate. Ay, sweetheart. Denggenak kumamat. Agpalawagak. Anya ti ipalawag mo. Ibagam kadimanen asaan mo nga ay ayatan da kita babae. Ibagam kadimanen a pastime mula ang ida. Kat siyak ti pudno nga ay ayatan. Claire? Kasta kadilatan aka na yun, Gerald. Amom ka di amasaksakitan ak unay. Sorry, ikarik. Saanan maulit? Promise. Jackson mabilang. No namin ano kan a pinakawan. Madudug unay ti pusok. Gapo iti kastangar aramidam. Maagpaykit din. Kumusta kayo matun kini Gerald, anak ko? Okay kami matlaang, nanang. At dagiti gundaway nga aga pa kami. Kaasi ti Diyos, masulbar mi matlaang adagos. Ay, kat nasaya at ngarod ano kasta anak ko. Nabayag kayo matun nga gayan ayat. Apay, awan pa'y plano yaw ngagkalay sa. Saan mi pa'y anapagsaritaan day taabanag, nanang? Kan may sa, planok nga ituloy ti agadal iti lo. No ti panagituloy mo iti lo, mabalin latamat nga uray agasawa kayon taon saan aya? Wan matkit di nanang. Tinapatag, mabindisyonan kayo mataan kas agasawa, kang runaan ti amen. Agbalin aligal ti panagdenayo. Bayan nyo, nanang. Takasaritak to ni Gerald maipapan iti dayta abanag. Wen anak ko, tapno mapagsaritaan tayo matan ti maipapan iti panagkalay sayo. Ay, nagboring. Awan pa'y kachatmat. In-chat ko ni Claire, ngam saan pa'y mata nag-reply. 2 oras na saan anak ka online. Nalabit ama kumikom iti opisina na. Ay, saan nakas iti sigod tinomyak. Kanayon nakidi ako mustaan. Kanayon nga agchat kan umawag. Damagin na nun nanganakon. Kanuan niya ter aramidak. Kanayon nga ag-update no sa dino ti ayan na. Nuan niya ter aramidin na. Kano asino ti kadwana. Ita. Awanan. Dandani saan pa yan nga agchat. Nujak agchat kan umawag kan kuana. Ay. At dagayang pus na. 2 hours ago. At dadamat iti beach. Nini. Asino ngay dagito'y kakadwana? Awan mo't iti ladawan ni Daphne. Jak mo dagito'y tinasayaat. Awagak ti cellphone number na. Baring sungbata na ti awag ko. Hello, Claire. Sa dino ti ayan mo? Apay adi ka mat ag-on online. At da-chat ko kan ka. Pasensya kan, Gerald. At nga saan plano nga outing mi kadagiti batch ko iti college. Medyo nakapsot ti data diti ayan mi ita. Kasta ka di? Asino ngay dagiti kakaduam? Adda ka di amok? Awan.
Ngem amamuda ka. Ngamin, makitkita dati post ko tunggal agkadwata. Kasta ka di, adun sa ti kakadwayo alalaki. Amangan mo't no armanda ka ditan, saan ka nga agpapaaram Ibagam nga at dan nobyom, ket dandanitan agkalaysa. Oy, Gerald, sa anak akas ken kanya? Ken maysa, sa anak akas kadagiti kacachat mo a babae, analakalaeng amaal-ala. Idi dayjay, no ita, awanen ti kacachat ko. Inpamaysa kon ti atensyon ko ken ka. Promise. Sigurado ka? Wen kunak lang arudan. Nagbalbaliw akon. Jak ngamin kayat amapukaw ka iti matang ko. Amumat nga ay ayatan ken ipatpateg ka unay-unay. Ay sus, agdrama ka man ako nakon. Ala, sige nga Rudan. Umawag akto inton makaawid ak ijabalay. Agrubrubwat kami ngaminan nga agawid. Sige, sweetheart. Urayak ti awag mo. Agan-anad ka. I love you. Nasayaat mo ta simbangpot kan, Gerald. At na napatag apagsaritaan ta. Anya day ta, sweetheart. Atoy, basaem tinag-message kanyak. Ha? Anya message? Basaem tapno maamwam. Hello, Claire. Siyak ti ay ayatan ni Gerald. Isu nga pa nga asim ta isinamon tinobyok. Agin inayat kami ket plano min ti agkalaysa iti mabiit. Adaywamon ni Gerald. Talagang sa adya kun mauray ti panagbalbaliw mo, Gerald. Claire, awan kamin kin ni Jessa. Nabayagan nga awan kami ti dayta a babae. Patyan ak kumamat, pang-asim. Diyak amo ti ibagak, Gerald. Nauma akon. Nasaysayat siguro agsinatan. Iti kasta, maaramid mo matan ti kayat mo. Saan, Claire? Jak kayat. Jak umanugot ng agsinata. Si katay ayatak. Huston. Nabambanugak won. Kaya't kumagtan apaginanaan ti pusok iti sakit amalaklak am kuken ka. Ikarik. Agbalbaliw ako na talaga. Idilit ko aminin nga account ko. Mga rami dak iti baro. Ket yakon agiadpay kadagiti babae. Promise. Pasensyakan. Ngam awanan pamatikan ka, Gerald. Awan mo't siguro ti maibagam. Ngamin. Namin ano kamatan a pinakawan. Claire, denggan ako mamat. Pangasim. Agbalbaliw ako na talaga. Ikan na kumapay iti maudi agundaway. Tapnosul nitak dagiti nagkurangak. Kasyan na kumamat. Claire. Nakasta, pinakawan mo matlaang ni Gerald, bes? Kaslakastan Bes. Di namot ngamin kayat ti makisina kanyak. Kasta unay a panagpakpakaasi jay loko. Nakasta, sika nga rod at talaga ti love na. Diyak amo Ngam nupod numat lang asyak ti love na. Di na kumapasakitan. Saan mat? Takas lakay kayat nakmat asaksaktan. Sakat paulit-ulit mat ngar aramidan na. Anya ngay ti amom, bes. Ang mga nupod no matalagbalbaliwan ti nobyom. Paliiwak, Bes. Wen paliiwam, bes. Sweetheart, malagip mo ka ditiin bagak idiken ka. Nga travel ta abroad.
Wen, apay. Umadanin ti 6th anniversary ta. Kayat mo kading ag-travel ta abroad? Ijay tang ag-celebrity may kanang nga anibersaryo ti ayan ayat ta. Anyapit sa ti plano. Kan manungal daw ta ijay. Iti kasta, makapakadak iti opisina. Ag-Tri-City ta, sweetheart. Good for 14 days. Tapno masulit namat ati bakasyon ta. Okay. Sige, taiso ti pakadak iti office. Ibagak nga awanak iti lasod ti dua alawas. Wana, aglivak mat iti 2 weeks. Ay na, excited akon para iti pa nag-travel ta, sweetheart. Will you marry me? Gerald? Wan, sweetheart. May kariak ka di akapisi ti pusom. Katuan, sweetheart. Yes, I will. Claire, Gerald. agyaman na, Claire. Agyaman na kiti gundaway nga intin mo kanya. Tapno masulnitak dagiti aduan nagkurangak. Awan anyaman na, Gerald. Makitak mo ti panagbalbaliw mo. Iso arumbang laeng apakawanan kan. Apaman ang makaawit ta di Pilipinas. Kaya't ko pagsaritaan tayo ti maipapan iti panagkalay sa ta. Ay na, maragsakan ak unay iti day ta desisyon mo, sweetheart. Kat agyaman ak man. Ngamin, di mo impalubos ti panagsinata. Amumit ngay ayatan ka. Kan ipatpatag ka unay-unay, Claire. Si kalaan ti babae anak kariknak iti kastoy. Kat ulitak manen, ti agkit daw iti pamakawan kan ka. Ala, husto daytan apa nagpakpakawan mo. Napakawan kan kunakmat. Lipatan tan tinapalabas, kat mangrugi tamanhan, para itinapimpintas ang masakbayan ta. I love you, Claire. I love you too, Gerald. Ay, unay kan, anak ko. Anya na ituyan nga inararamid mo. Kunakman no agkalaysa kayon kan ni Claire. Akas itinyawag mo idi kanyak. Nanang. Kasano pa yan daytoy? Idarumda ka kano ti pamilya tinasikugam nga estudyante. Saan la dayta? Paikat da kapay iti serbisyo. No di mo ikalaysa ti anak da. Nanang. Tulungan da ko ma. Jak amo taramidak. Mariribukan ako unay. No di kan tumat ngamin mabagbagaan. Anya ngay ita. Dakdakkel ket nga roda parikot. Nanang. Tinasayaat. Kasaritam ni Claire. Ibagamken ko ana ti amin. Anya. Ang nanang. Sigurado ang masaktan manan ni Claire. Jak lakit ti kabailan ang makita ngagsangit manantay ayatak gapo kaniya. Ay kat talaga akasta, anak ko. Anya ngay nga rod. Adda ditan. Nasken nga aklunam no anya ti agbalin a desisyon ti nobyam. Adda ken ka nga agpili no anya ti kasayaatan nga aramidem. Desisyon mo na ita, anak ko. Good. Anya nga ti planom, Gerald. Jak amo Claire. Mariribukan ako nay. Siguro. Talagang aging kalaangan dito ti love story ta, Gerald.
Husto mat siguro ti innam atawan a relasyon ta. Inayat kan impateg kamat iti kastaunay. Panagkunak, awan mat siguro tinagkurangak. Inaramid ko mat amin, tapno agbayag ti relasyon ta. Ay, Gerald, takdaram ti inaramid mo. Angam Claire, jak ay ayatan day di ababay. Sikat ay ayatak. Jak kayat asyak ti agbalin arason. No apay nga adda ubing nga awan mabangunan na nga ama. Pakawanan na ako, Claire. Sorry talaga. Talaga siguro. Asaan adat at agkagasat. Isungaklunan tanti amin. Saan? Sikat ay ayatak. Iso asikang arutikal na isak. Urayan nak. Urayam ti pa nagsublik. Claire. Agsubli ak ngagsubli. Orno sa klag ti may papankada kami kini Sylvia. Saan, Gerald? Ikalay sam ni Sylvia. Gaputatay ta ti rumbang. Panunutan ti trabaho. Dagdag kala pa kaibabay nam. No idarom kan paikat da ka iti trabaho. No pa'y nasakit. Masapul nga ikalaysam, tinasikugam. Agyaman ak ta pinatgam ti panagsinarak ta, Claire. When tadagulit kamot ngamin. Kat, kumusta ka matan? Kumustan ti adda pamilyana? Amom ka ding aging gaita. Kat sikapay lang ti bitbitik to'y pusok. Aday ta ka manan, Gerald. Laglagi pam nga dan asawam. Iso asaanan arumbang nga ibagam ti kasta kanyak. Ti asawam, ti pagibagaam iti dayta. Kat sika, kumusta ka matan? Intuloy mo gayam tinagadal itilaw. Kanayon ko makita dagiti pus mo. Agyaman na ka. Gaputa oray kas jeti napasamak kadata. Ket dinak in black. Wino in unfriend. Awan mo ti makagapo. Tap na aramidak ti kasta. Kanmaysa. Naklon kon ti amin at talaga asaan adata ti agkagasan. Siguro, adomat ti agar-aram ken kanya. Adomat ti makitkita nga aghahard ka dagiti post mo. Ken ado dagiti agkom-comment. Di mo kunaan nga agselselos ka. Claire. Laglagi bang nga awanan karbangam nga agselos. Pudno nga agar-aram da. Angam awan pa'y panahon ko para iti dayta. No ita, nakafocus akbay lang iti panagadal ko. Kaya't kung amin ti makalpas iti low. Nalaos ti panagbabawik. Ngaman yan. Tatalaga nga awanan maramidag. Masaksakitanag. Ngam, maragsakan akbaragan ka. Igad mo nga ti agadan. Iti kasta. Ket maragpat mo dagiti arapaap mo iti biyak. Nga uray saanan asyak ti lalaki nga adda iti sibay mo. Pasensyakan. Ngamin, sinayang kung dagiti panawan nga enpay mo. Amok ngagbasbasol akon iti kastoy nga aramideg. Ngam kayat ko nga ibagakan ka. Akanayon mo kumaalaglagipen. Nga taklaang ditoy, para kan ka. Kat si kalaang ti babae nga ay ayatak, aging gatong palbihag. Juan Miss F. Inkasar ko ni Sylvia.
Gaputa saan kanu akayat dagiti dadakkel na ama ibabain ti pamilyada. Nakisarita ak nga arigluan mi ti amin, ngem saan da ngayon mannugot. Gaputa jakmet kayat ti maidarom ken maikkat iti trabahok, tinungpal ko nga rod ti kayat da. Tinasakit, kalpasan ti panagkallay sami, naalisan ni Silvia. Ngem naamuak ngayon gagara nagayam nga iparagreg, gaputa di na kanu kayat ti agsardeng nga agadal. Nagsakit tinakam ko iti kasjay nga inaramid na. Kanayon kami nga agapa ken kanayon na nga ibaga nga agsarsarak kami kanu ken ni Claire, nga uray saan met apudno. Gapu iti dayta, jakon agaw awid iti balay. Nagabangak laengen iti apartment ko. At least dito'y tanasimbang ti panunot ko. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan. Ket sapay kuma ta nakaibati ak iti adal kadagiti kakabsat a dumdumngeg. Umuna ti amin kablaawan kayo manpay iti naragsak kana bendisyon nga aldaw. Kastameten kadagiti padak a naayat a dumdumngeg ditoy programa. Nakapagsurat akmet tapno inakibinglay tinagbalin a padas ko iti biag. Padas ajak tupulos malipatan. Padas anang ipaay iti saem ken gura iti kaunggak. Ket tunggal kastoy nga umadan iti eleksyon, malagip ko dagiti pasamak. Ket tapno nalawag ti amin, rugyak nga ruden ti agsalaysay. Tumaray a mayor ni Papa kunam Grace. Wen Alfred, dayta ti imbaga na iti nagsarita kami itay ja balay. Ay sus, amo namat nga ti agdama a mayor ti pagpapaaya kita. Angam kalabanan nakit din. Ay, wen nga rod. Naibagami met ka ni Manong Jun dayta ka ni Papa. Ang awan met kanut parikot. Ngamin, talaga kano akas ta ti politika. Wala, nga mamuna met no kasano akapudot ti politika dito'y lugar tayo. Kapitan Tupay, gibusan dati biyag na. Mayor tulakit din. Sapay kabusor unay ni Mayor ti partido ang nakilain apan na. Alfred. Kansan lang nga dayta. Amo tayo mat ngigam ti agdama a Mayor dagiti umili. Anya nga iti laban ni Papa. Dayta nga rod kat. Dayta ti puon ken makagapo. No apay akayat na akabalubal ti agdama a Mayor ita. Awan ka no ngamin ti makaiturod a lumaban ken kuana. Isu kano ti agbalin a boses ti umili kontra iti agdama a Mayor. Tapno malinisan kanon dagiti illegal nga aramid. Ay, siyak ti madanagan iti kasta desisyon ni Papa. Nagtangkan mat nga ti ulo na. Ipilit na ti kayat na. No namin ano kun akinasarita. Ngam saan kanon nga agbaliw ti pangaddeng na. Anya nga tanong kasaritam ni Papa. Bareng sikat ti denggan na. Ay, wen man. Mapantantuin ton malumidya balayda. Masapol ang makasaritak ni Papa. Makapadanag ti kastangar aramiden na. Wen nga rod Amo na matasa na bareng-bareng ti sumrag iti politika. Nang runak at dakkel a pamilya ti kabalobal na. Nakaluto ka din. Bakit? Wen lakay. Itay pa'y Aggao ka nga ruden Mga rabiyak pa'y. Sakbay mapanak ag duty. O sige, mabit lang nga rod tagauak. Ni Valerie ngay. Ayaba mo, tagigitdan tayon amangan. Valerie, umay ka tamangan tayon. Wen, Mami. Anya nga itiin luto masidaan tayon. Balatong analaukan iti karnit baboy. Mala, agtugaw ka ditan, tamangan kamutan. Wen, Mami. Valerie iha. No oras ti panangan. Respetuan ti makan. Sana day ta cellphone ting kay gigaman. Mami! Mami! Awan, asino tagi Joy? Diyaga mo. Di mo panunutan day ta. Dinapatag. Saan tayo ano? Alfred!
Dayto yan ti pagbutbut nga papa. Idi pa lang amin nga ibagbagak kada kayo at delikado ti sumrek iti politika. Grace, iha. Agkalma ka kumalaang. Maibagayo ti kasta. Ngamin, saan ada kayo tinakapasamakan na papa? Amuyo ka di nga aging gaitakit mabutbutangak pailaang. Awan ti romba nga pagbutngam, iha. Natalged kayo dito'y balay. Kas makita man, ado dagiti tao nga agbanbantay. Nalabit apang butbuteng dalang dayjay. Hangem, saan dantong agbaligi? Sa anak nga agsanod. Ituloy kulatta ti panagkandidato kas mayor ti ili tayo. Hanggang papa. Awan ti makaitura da lumaban iti agdamaan na katugaw iti munisipyo. Ngamin, mabuteng da kadagiti pangta a maaw-awat da. Kaya't naasawan, saan da anapudno iti sinapataan da. Siyakla ang ti makaituret. Iswa siya nga rod ti agbalin na buses ti umili para itinapinpintas ang masakbayan ti ili tayo. Nga uray pa kay sagmakan min a pamilyam. Kasta ka di papa. Ni Auntie Consing mat di umawawag. Sumbatak. Hello, Auntie. Hello, Grace. Ni Alfred. Napaltugan. Intaraydan iti ospital. Anya! Kunakmat ngamin nga uray di kan mapanag duty iti rabi. Anya nga ita. Danag mo na ya. Daplis lang matisugat ko. Wan, ngam kasanon no nakarkaro pa'y ngam iti dayta tinapasamak ka. Masamang damo, mahirap mamatay. Naa, tada pa'y laganas mo amang rabak iti kasta kasasaad mo. Adayo iti bagis ko naklangarudan bakit? Ay, anya nga tanwag bakasyon ka pa'y laang. Agsublikan to inton malpas ti eleksyon. San amabalin bakit? Dahito iti sinapataak at trabaho. Iso arumbang nalaang nga rod, nga ramidak ti trabaho. Wan nga may sagmak kamat. Kan may sa, delikado ti trabaho yo ita. Nang runak at napudot ti agsinumbangir a partido. Ay na, jak lakit di ka bailan no at dadakas ang mapasamak kan ka, Alfred. Mami, kumusta ni Daddy? Kasi ti Diyos anak ko. Nasaya at matikasasaad dya, ma'am. Imbaglaangan tasaan unay agrabe tinalakam na asugat. Gapo iti pan nakapaltog na. Nakabutbutang matan dito lugar tayo. Saan mo't asigo na kastoy Ay, huwan nga ron. Manipod dayjay a mayor tinagturay dito'y lugar tayo. Nagbalin matan akastoy. Napudot ti eleksyon. Di mat, ado pa ti paayuda na. Kan, ado dagiti activities ti munisipyo. Kasla na kasing singpot mat. Nasingpat ngam iti ununag na. Rinuker mat ti aramid na. Ay nahadyak maliklikan ti agdanag anak ko. Nang runak at maysa ti amam kadagiti gwardyana. No apay mat ngamin nga imanugot ti amam nga agbalin ag gwardya dayjay a mayor Apay no umikat laangan ni Daddy kan kuana. Imbaga kun dayta iti amam. Ngam saan kano amabalin. Ngamin, isu kano ti sinapataan na at trabaho. Isu nga aramidan na kano ti amin akabailan na. Tapno protektaran na ti boss na. Awan nga ro tinagdumaan da kan ni Lolo. Uray maisagmaktan, basta mailaban da lang ti sinapataan da. Ay, huwan nga rod, anak ko. Ala, bayan yun, Mami. Saan ko maaday ta ti pakais-estresan nyo?
Amangan nun niya pa'y kit di ti mapasamak kada kayo. Suportaran tayo latan da lolo kan daddy. Anya, nag-back out ti may sa kandidato iti kinamayor kunam Alfred. Wen bakit? Isumat tintiks ni Sarge. Katitiks na launay. Ang apay ka no? Anya ti makagapo. Apay nag-back out. Awan mo timbaga na rason. Nalabit nga damanan pang taan na awat na. Wino saan? Amangan nung binutbutang manan ti agdama a mayor. Ay na nakabutbutangan at talaga. Apay no ag-transfer ka laangan lakay. At dayta ka manan bakit? Di mo't napagsaritaan tanda ito'y abanan. Alfred. Relax ka lang ka di. Awan ti dakas ama pasamak kanyak. Ni papati idandanag ko. May samat da ichay anatangkan ti ulo na. Urayan nan sapay nga dadakas ama pasamak santo agnakam. Panagkunakit saan ngagpaabak ti agdama a mayor. Kayat ko asawan. Dinan kayat nga ipasublat ti munisipyo. Anya? Ni, pako na amat, Alfred. Apay di mo ayan adlaw akabagyan na matla amin dagiti innala na akalain up na. Ti si mayor, ken dagiti councilors na. Agraman kapitan, agingga kadagiti kagawad. Isuda matla nga pamilya. Uwan nga agpaiso niya. Ay, una yan ayat ti politika. Anya la unay ayat ti dida mapanawan di ta munisipyo. Siyempre, sa balilat tanood da kay ti posisyon. Maaramid mo amin na kay kayat mo. Aramid nga puro illegal kunam a. Maditag parparik na kanyak abakan. Nasken nga alukoyan tan ni papa. Ngagsanod iti posisyon. Sakbay nga dada ka sa mapasamak. Nadamagyo ka din ti panag-back out ti may sa kadagiti kabalubalyo iti kinamayor, papa? Wen iha. Nalabit a pinangtanda ket nagbuteng iso a nag-back out metten. Anya nga tanwag back out kayo metten. Delikado no ituloy yo pay lang ti panagkandidato yo. Husto ni Grace, papa. Di tayo nga minam mo. Noan niya ti sumaruno nga addang dagiti kabalubalyo. Nang runa ket, dudwa kayo na nabati ti dayta posisyon. Saan? Jak to polos agsanod wenno ag-back out. Jak to i-withdraw ti kandidatura kas ama ti ili tayo. Papa, Pasensya kayon. Ngam saan dako na malabdan. Ilaban ko ti karbangan dagiti maidadanas nga umili. Siyak ti manglinis kadagiti illegal nga ramit ti agdama nga administrasyon. Tapno agsuble iti sigod ti ili tayo. Daytoy. Ay. Saan kayam? Daytoy. ops. Touch move, lolo. Ay. Unan niya. Okay. Daytoy nga roden. Sigurado ka kadi, lolo? One. Sure na sure. Check. Ops. Dito'y manen, Check manen, lolo. na. Naglukon. Sinaur naksamanen apok. Saan mo't lolo? Patas nilabanan niya. Sa balin samot nga ti pampanunutan niyo. Saan matapok?
talaga nalaing kan nga agay ayam iti chess. Siyempre, Gapu iti dayta matungpal ti kalikagumam akabarbaro alaptap apok. agpaiso, lolo? Wen, idadton ni angkel mo nga Alex Kenka apaman asumangpat. Wow! Thank you, Super Lolo. I love you. I love you too, apok. Hala, panawan ka pa'y ditoy, wen, mapanak lamang alay ti merendaan ta. Urayan na ditoy. Sige, Lolo. Lolo! Lolo Arturo! Mami! Daddy! Tulungan na kami! Gusto day ta pa nagsangit mo. Bakit? Awanan ba inti nangarami iti kastoy ken ni Papa Alfred? Awan konsensyada. Bakit? Agbayad da iti kastoy nga inaramid da. Singirak ida. Guston ko nakman. Tangiwat mo. Di mo kong mapigsaan ti agsao. Amang ano at damakangag. Kan idanon da. Manipod ita. Awanan kabutang ko. No talaga naturad da. Lumaban da iti patas ken sangon-sango. Saan kita patalikod? Grace. Pagnumat saan ka di? Pinatay da ti amak nga awan pulos laban na. No talaga damat lang. Lumaban da iti sangon-sango. Saan kat nga aglemlemang da iti likod ag iti addo a tao da. Anya ka di Grace. Guston ko nakmat. Pangaasim. Di ka agar-aramid iti mabalin apa kay sagmakan ti pamilyata. Daytagat nga mintirigat kan ka, Alfred. Napatpatagsamat ng ti panagtrabaho iti dayta at tao ngamda kami a pamilyam. Saan nga iti kasta? Siyempre, napatpatag kayo kanyak. Ngamin, da kayo ti pamilyak. Isu apa nga asim, daos to kumanday ta. Asikaswan takit di ti pan nakalamay ni Papa. O sino tinangaramid iti kasjay ka ni Lolo, Daddy? Jag amo anak ko. Nalabit na may isa kadag iti kabalubal na iti politika. Ti akin aramid iti daytoy. Ngam apay nga inaramid dati kastoy. Apay, Daddy. Naskan ka di amang katal da iti piyag. Tapno iso na lang kag turay iti daytoy a lugar. Anak ko, ubing kapay. Panagkunag. Kat saan mo pa'y amaawatan dagiti mapaspasamak. Iso ano adda mangag mo. Di ka kumamakibiyang. Uwan. Para lang ka dagiti natataengan dagiti abanbanan. Kaya't mo't salamat ang kaluban tinagas nga ramit ti boss mo, Daddy. Valerie. Husto saan ka di? Apay agas na kayo, Daddy. Apay adi na kami kabailan nga isakit. Manipod ka nagiti managdakdakas. Apay abinaybayan nyo a pinatay da ni Lolo. Apay, Daddy. Anak ko, awan na mo kiti napasabak kan lolom. Nalabit asabali at tao tinangaramid iti kasjay kan kwarta. Di kag nanag. Day karigatak nga amwen.
No asino tinangaramid iti kastoy ken ni Papa. Daddy. Ala, gustunan anak ko. Di ka nagsangit. Tinasayaat. Ing kakitaan ni Mamim. Itay pa'y ngagsangsangit itayan ti bangkay ni Lulong. Auntie Joanne, simbangpot ka din da mami. Awan da pa'y, Valerie. Ang di ka madanagan. Tain bilin ni mamim ti panangasikasok kan ka. Kabayatan ti kawan da pa'y. Ibagam lang, no niya ti kayat mo. Numabisin ka. Ibagam, iti kasta, ilutuan ka. Okay ak lang, auntie. Nabsugak pa matkiti. Nanganak namin itay iti pagadalan. Kasta ka di? When, auntie? Gatas. Amang ano kayat mo ti uminom iti gatas? Saanan, auntie? Ayaban naktulangan iti silad ko. Intun sumangpat da mami. Agpilasak labiit. O sige nga ron. Amang ano paawid na matkit din. Siguro, kasta unay aragsak dayjay a mayor anya. Di na nabailan a pinag-back out ni Papa. Iso nga inala na iti dakas awagas. Siguro, agkat katawa itan. Ngamin, awanan dagiti dua akabalobal na. Nalabit akas tabakit. Napag-back out na ti Maysa. Dinitpul na ti Maysa. Nagawan kat a konsensyanan. Anya day chay Alfred? Ay sus, naflatantan samat bakit? Mabit lang takitaag. Alfred! Alfred! Mami! Daddy! Apay a pinanawan dakmatan. Kasano agpaitan. Valerie. Awanan konsensya dagiti nagaramit iti kastoy, Auntie Joanne. Pagbayadak ida. Gapo iti kastoy nga inaramid da iti pamilyak. Imo na ni Lolo. Ita, dadadi kan mami mat tinagaramidan da iti kastoy. Agkalma ka kumala ang balasang ko. Ubing ka pa, tapno panunutam day tabanag. Padya ka maawatam tumatla ang tiamin. Intun adlakan iti husto atawan. Naulipit da! Agbayad na iti kastoy nga inaramid da! Di tay amo, no asino ti pudpud no anang aramid iti kastoy kadagiti dadakkel mo balasang ko. Awanan sa bali ang mga Sahay balasang ko. Di ka agituto iti tao no awan mat natalged nga ebidensyam. Uray siga kadimat. Kat mabutang ka iti day dya at tao, auntie. Saan nga iti kasta, Valerie? Pampanunotag lang ti mabalin ang mapasamak kada tayo. Nang runakan ka. Iso apangasim ka di Di kan agibalikas itinuan niya di taanagan. Auntie. Kas nakon. Maawatam tumatlaang intun adakan iti husto atawan. Di ka agdanag da saan ka abaybayan. Adaak laang dito'y nakasuportakan ka. Kan may sa adapay matniangkan mo nga Alex. Kan adapay ni Lola makunching. Patyak asaan da ka abaybayan balasang ko.